Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Sebelum kita menceritakan kisah ini, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share konten ini. Kisah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikeluarkan oleh Ahmad dari Yazid bin Babinus. Katanya, aku dan para sahabatku mengunjungi Aisyah radhiyallahu. Kami meminta izinnya untuk masuk. Ia pun melemparkan bantal ke arah kami dan menarik hijab. Sahabatku berkata, ya Ummul Mukminin, apa yang kau katakan mengenai Al-A'rab? Is bertanya, apa dia Al-A'raq? Aku pun menyinggung rusuk sahabatku. Aisyah berkata kepada kami, janganlah kamu menyakiti sahabatmu. Kemudian dia bertanya lagi, apakah Al-A'raq itu? Wanita yang haid. Katakanlah olehmu apa yang telah difirmankan oleh Allah mengenai wanita yang haid. Rasulullah SAW akan memelukku dan hanya sehelai kain di antara aku dan beliau sedangkan aku dalam keadaan haid. Kemudian Aisyah radhiyallahu berkata, jika Rasulullah SAW melewati rumahku, Baginda sallallahu alaihi wasallam akan bersabda mengenai sesuatu yang memberi manfaat kepadaku. Pada suatu hari Baginda sallallahu alaihi wasallam melewati rumahku, tetapi Baginda tidak berkata apa-apa. Kemudian beliau datang lagi untuk yang kedua dan ketiga. Baginda sallallahu alaihi wasallam tidak berkata apa-apa. Maka aku pun berkata kepada budak perempuanku, wahai budak perempuan, letakkanlah bantal di muka pintu. Aku pun membalut kepalaku dan meletakkan kepalaku di atas bantal itu. Rasulullah SAW melewatiku dan bersabda, ya Allah, ya Aisyah, apakah yang terjadi padamu? Aku menjawab, kepalaku sakit. Rasulullah SAW bersabda, kepalaku juga kesakitan. Tidak lama kemudian Rasulullah SAW dibawa ke rumahku dalam keadaan berselimut. Baginda SAW mengirim utusannya untuk memberitahu semua istrinya, sesungguhnya aku sakit dan aku tidak mampu untuk memenuhi giliranku untukmu. Oleh kerana itu, izinkanlah aku tinggal di rumah Aisyah. Kata Aisyah, aku pun merawat Baginda sallallahu alaihi wasallam. Sementara itu aku tidak pernah merawat seorang pun sebelum Baginda sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu hari, ketika kepala Rasulullah SAW berada di atas bahuku, aku berpikir Baginda SAW ingin menciumku. Tetapi setitik air yang dingin jatuh dari mulut Baginda sallallahu alaihi wasallam lalu jatuh ke atas tengkukku yang menyebabkan kulitku bergeletar. Aku mengira Baginda sallallahu alaihi wasallam sudah tidak sadarkan diri, lalu aku menyelimuti Baginda sallallahu alaihi wasallam dengan sehelai kain. Tidak lama kemudian Umar dan Al-Mughirah pun datang. Mereka meminta izin untuk masuk. Lalu aku mengizinkannya dan menarik hijab atau tirai. Umar radhiyallahu anhu melihat Rasulullah SAW dan berkata, beliau telah pingsan. Alangkah lamanya pingsan Baginda sallallahu alaihi wasallam. Kemudian mereka berdua bangun dari sisi Rasulullah SAW dan menuju ke pintu. Al-Mughirah berkata kepada Umar radhiyallahu anhu, ya Umar, Rasulullah SAW telah meninggal dunia. Umar radhiyallahu anhu berkata, kamu dusta. Kamu seorang lelaki yang sering melontarkan fitnah. Sesungguhnya Rasulullah SAW tidak akan wafat sehingga semua orang-orang munafik binasa. Kemudian Abu Bakar radhiyallahu anhu datang. Aku pun menarik tirai. Ia melihat ke arah Rasulullah SAW sambil berkata, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ia datang dari arah kepala Rasulullah SAW dan mencium dahi Baginda sallallahu alaihi wasallam sambil berkata, ya sahabatku. Kemudian ia mencium lagi dahi Baginda sallallahu alaihi wasallam seraya berkata, wahai sebaik-baik teman, Rasulullah SAW telah wafat. Abu Bakar radhiyallahu anhu pergi ke arah masjid. Umar sedang berkhutbah kepada orang banyak di dalam masjid dengan kata-katanya, sesungguhnya Rasulullah SAW tidak akan wafat hinggalah semua orang-orang munafik binasa. Kemudian Abu Bakar radhiyallahu anhu berkhutbah dan membaca ayat Al-Quran yang berikut ini, innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Sesungguhnya kamu akan mati dan mereka juga akan mati. Quran Surah Az-Zumar ayat 30. Bismillahirrahmanirrahim.
wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa mata au qutilan qalabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala aqibatihi fala yadurrullaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Muhammad itu tak lain hanyalah seorang rasul. Telah berlalu sebelumnya beberapa orang rasul. Apakah jika dia wafat atau dibunuh kamu berbalik ke belakang? Barang siapa yang berbalik ke belakang maka dia tidak dapat mendatangkan mudarat kepada Allah sedikit pun, dan Allah akan memberi balasan kepada orang-orang yang bersyukur. Quran Surah Ali Imran ayat 144. Setelah Abu Bakar radhiyallahu anhu selesai membaca ayat itu, ia berkata, barang siapa yang menyembah Allah, maka sesungguhnya Allah Maha Hidup, tidak akan mati. Dan barang siapa yang menyembah Muhammad, maka sesungguhnya Muhammad telah wafat. Begitu mendengar perkataan Abu Bakar radhiyallahu anhu itu, Umar radhiyallahu anhu pun berkata, sesungguhnya hal itu telah dinyatakan dalam kitab Allah. Kemudian Umar radhiyallahu anhu pun berkata, wahai kaum muslimin, Abu Bakar adalah seorang lelaki yang cerdas, maka berbaiatlah kepadanya. Persiapan yang dilakukan oleh para sahabat untuk mengebumikan Rasulullah SAW dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, katanya, tatkala kami mulai mengurus jenazah Rasulullah SAW, kami mengunci pintu untuk semua orang. Kerana itu orang-orang Ansar berteriak, kami adalah bapa-bapa saudaranya dan kami juga mempunyai tempat dalam agama Islam. Kemudian orang-orang Quraisy pun berteriak, kami adalah kaumnya. Dalam situasi seperti itu, Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata kepada mereka, wahai kaum muslimin, setiap orang dari kita berhak atas jenazahnya. Sekiranya kamu masuk, maka kamu akan mengganggu persiapan ini. Demi Allah, tiada seorang pun dibenarkan masuk melainkan orang yang telah dipanggil. Dari Ali bin Al-Husain radhiyallahu anhu dikatakan, orang-orang Ansar berteriak, kami sesungguhnya berhak ke atasnya kerana kami adalah anak dari adik perempuan kami. Kami juga mempunyai tempat dalam agama Islam. Mereka kemudian memohon untuk menemui Abu Bakar. Maka Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, kaum itu, ahli keluarga Rasulullah SAW, adalah lebih berhak untuk mengurus jenazahnya. Panggillah Ali dan Abbas masuk, kerana sesungguhnya tiada seorang pun yang dibenarkan masuk melainkan orang-orang yang dikehendaki. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, katanya, Nabi SAW sudah semakin sakit. Di samping baginda SAW terdapat Aisyah radhiyallahu anha dan Hafsah radhiyallahu anha. Sewaktu Ali radhiyallahu anhu masuk, baginda SAW pun mengangkat kepalanya sambil berkata, mendekatlah kepadaku, mendekatlah kepadaku. Lalu Rasulullah SAW menyandarkan kepadanya. Rasulullah SAW tetap seperti itu hingga baginda wafat. Ketika Rasulullah SAW telah wafat, Ali radhiyallahu anhu pun bangun lalu mengunci pintu. Kemudian Abbas radhiyallahu anhu datang bersama-sama dengan Bani Abdul Muttalib. Mereka berdiri di muka pintu. Ali berkata, bapakku sebagai tebusan, engkau seorang yang baik sewaktu engkau hidup dan setelah engkau wafat. Sejurus setelah itu, bau yang wangi pun mulai merebak di dalam rumah itu. Bau harum yang tidak pernah tercium sebelumnya. Ali radhiyallahu anhu memanggil Fadl bin Abbas radhiyallahu anhu supaya masuk. Orang-orang Ansar berkata, kami bersumpah atas engkau dengan nama Allah dan bagian dari jenazah Rasulullah SAW. Lalu mereka menyuruh seorang lelaki dari kalangan mereka yang bernama Aus bin Kawali radhiyallahu anhu. Ia memegang sebuah bejana di tangannya. Mereka mendengar suara di dalam rumah itu teriakan, janganlah menanggalkan pakaian Rasulullah SAW sewaktu memandikannya, dan mandikanlah ia di dalam pakaiannya. Ali pun memandikannya dengan memasukkan tangannya di bawah pakaian Rasulullah SAW, sedangkan Fadl memegang kain dan lelaki Ansar itu menuangkan air. Ali bersarung tangan dan memasukkan tangannya di bawah kain itu. Alhamdulillah, itulah kisah tentang kewafatan Rasulullah SAW dan persiapan yang dilakukan oleh para sahabat untuk mengebumikan Rasulullah SAW. Semoga dengan mendengar cerita ini, kisah ini akan menambah kecintaan kita kepada Rasulullah SAW, kecintaan kita kepada para sahabat Rasulullah SAW, bertambah ketatan kita kepada Allah SWT.
Kita tutup dengan doa subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.